Bang Basreng pedes ini. Ini menang deh ya. Nyelot ya. Enak. Enak ya guys, enak ya. Enak guys. Enak banget. Enak ya. Rasanya tuh asam, kok asam, pedas, manis, gurih, gerak, kok gerak, pedas, asin, gurih, manis, Yang manis. asin, ada manisnya, kayak aku. Iya. Iya, kan dia bilang. Ini beda, yang berubah asinnya. Ini emang itu nggak terlalu pedas, tapi ini tuh kriuk banget, asinnya pas. Ini kayaknya rasa pedas tapi medium gitu. Rasa bocil, entah apa yang kasih tuh. Ini juga. Enak banget yang lagi. Itu guys, tapi enak gurih, manis, gurih, asin. Iki kuku rasa medium, Asin gurih, medium, rasa isam. oh medium, nah rasa medium. Ini tuh nggak pedas. Isam. Jadi kalian kalau suka pedas, tapi nggak terlalu. Iya guys. Oke. Jadi permen, juga ini permennya. Udah kamu permen aja. Ini aku pedas bocil. Bocil padu, kayak mulai gitu. Emang mau beli basreng? Ini kembali. Ya. Boleh yo iso moto. Namanya cupa-cup. Iya, cukup. Cup. Tapi wah. Cukup ya. Ini permen. Ada siapa yang cola guys? Ayo, Ini. kamu ASMR dong. ASMR. ASMR. Balik keren ya. ASMR lagi, Bang. Coba dibakar. Lagi sah. Coba dibakar. Ini. ASMR. Seru banget ya. Coba dibakar. Udah guys, thank you for watching. Ini enak banget. Coba dibakar. Kembali. Gak ada korek. Aduk. Udah guys, dadah.